Es war emol vor langer Zeit. Na, so fang ich jetzt net an heit. So geht doch jedes Märchen an. Und die Versionen, die kennt's ja schon. Servus und grüß Gott beinand. Aschenputtel. Aschenputtel. Saubergasch, ja, so was Gscheites. Ja, was glaubt's denn eigentlich, wer ihr seid? Is keiner da, wo hört's denn hin? Für das, was die mit Make-up tut, darf der Gebrauchtwagenhändler eingesperrt werden. Des sin ma zwo Volkfesthuten. Denn du bist meine Traumfrau. Du musst jetzt nicht gleich überdrehen. Du gefällst mir wie Sau. Du, jetzt krieg dich wieder ein. Wenn ich dich anschau, das weiß dir jeder erzählen. Bist du die Schönste hier im Saal. Auf dem Prinzenball, da bist du meine Traumfrau. Über Geschmack, da lässt sich streiten. Du gefällst mir wie Sau. Darf ich Sie um die Hand von Ihrer Tochter bitten? Um die Hand? Ja, und den Rest lassen Sie da. Mit freundlicher Unterstützung von SunPower und Photovoltaik Lichtinger.